Hai no hai kaisa kok kasawai phaijao kha social media wo abo ongkha resignation letter relaikha Tipra Motha ni simi runai rok ni bumung ongkha Bimol Koloi Senior Advisor District ni te Parda Jamatia Block YTF Secretary te Asirbad Jamatia Regional Secretary te Mujes Koloi Akosong aborok bebak no Matabari Tipra Mothani samung tangkrarok borogni kok kotor sil samung ADC ni CM Purnachandra Jamatiani sakawo phiaba bisini kok busuk jora kubui yakho abo tabuk sak jora mungsafano clear yakho phiaba khapangni tripurita hokte bukurok abono rogui busuk jora kubui yasang 17 ni salo sing sethrinai linai abon bagai khna tripuri khorang bai ahaino hai norok kerngna bagai tripuri khorang bai norok manjogi tongdi norok nai tongo tripuri khorang